بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бусалба нехан шо доладелла керла хьалхара бутт Мухьаррам бу. ХӀара вай дуьйцуш дерриг уьссалгӀачу дийнахь а, хӀо Мухьаррам беттан 10-гӀачу дийнахь а, 11-гӀачу дийнахь а марха кхабаре беш кхайкхам бу. Цуьнан дикалла а дуьйцуш, цуьнан ял юьйцуш, и кхабар суннат хилар а дуьйцуш, вай Деле доьху, Ӏазза ва Джалла, оцу марханах вайна пайда бар, и Дала вайгара къобалдар, Шен дуьхьа ларар. Оцу Мухьаррам беттах шахӀруллахӀ олу цунах, АллахӀан бутт. Кхиболу беттанаш а ду АллахӀан беттанаш, и воцчунна уьш да дац, хӀетте а хӀара ал-Мухьаррам бохуш болу хьалхара бутт, бусалба нехан шеран, кхечу беттанел Рамзан бутт дӀабаьккхичи, меттиг йолуш, дарж долуш болу дела, аьлла цунах шахӀруллахӀ аьлла. И АллахӀан бутт ал-Мухьаррам бохуш берриг сийлахь, боккха, беркате бутт бу и. Иза вай ма-аллара, хӀиджри шо олу, бусалба нехан шарах хӀиджри шо. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Мединате хӀиджрат дичхьана эс тӀера долийна ду бусалба нехан шераш дагардар. Оцу хӀиджри шеран беттанех хьалхарниг бу иза, и цӀераш а бусалба нахана массарна а хууш хилча дика хир ду. Мухьаррам, Сафар, РабиӀунил-Аввал, РабиӀунис-Сани бохуш, и 12 бутт шена кехат тӀе дӀа а яздина, хуучу маттахь. Уьш хиъча дика ду. ТӀаккха цул совнаха, и хьалхара бутт хиларал совнаха, АллахӀа шена чохь тӀом бар хьарам бинчу биъ баттах цхьаъ бу иза. АллахӀа церан хьокъехь аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Иза Ат-Тавба сурат тӀехь ду. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, баккъалла а, беттанийн барам АллахӀан гергахь 12 бутт бу, في كتاب الله, цунах лууш дерриг, дика хууш верг АллахӀ ву, Ал-Лавхьул-Махьфуз олуш долу, АллахӀан гергахь долу, массо а хӀо дуьнен чохь леладерг, лайша лелон дерг тӀеяздина долу жайна ду Ал-Лавхьул-Махьфуз. Оцу чохь 12 бутт бу АллахӀан гергахь. يوم خلق السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш кхоьллинчу дийнахь, билгал а даьккхина, оцу дийнахь дуьйна, Дала шена хааре терра адамийн маслахьатана, пайданна и шо декъна 12 батте. منها أربعة حرم, оцу 12 баттах биъ бутт хьарам беттанаш ду, шен чохь тӀом бар. Керста наха схьа ца болийча, бусалба наха шаьш дӀаболор царна хьарам долуш. ذلك الدين القيم, Дала иштта дӀанисдар и беттанаш хьарам бар а, и шо 12 батте декъар а, иза нийса хин долу, АллахӀа дина долу дела ду иза, нийса хин долу дин ду. فلا تظلموا فيهن أنفسكم, оцу беттанашкахь шаьш шайна бохамаш ма бе, зуламаш ма де, уьш талха а бай, бан ца мегаш болу тӀом бай оцу баттахь. Иза Ат-Тавби тӀехь ду, шена хьажа луучунна 36-гӀа аят ду иза, вай цхьадолу хӀуманаш нийса ца кхетта хила тарло, маьӀна нийса ца дина хила тарло, шен хьажа йиш ерг, гӀора дерг хьаьжча дика хир ду эс тӀе. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: السنة 12 شهرا, шо 12 баттах лаьтташ ду, منها أربعة حرم, оцу 12 баттах биъ бутт хьарам бутт бу, тӀом бар хьарам болуш шена чохь. ثلاثة متوالية, оцу биъ баттах кхо бутт тӀаьхьий-хьалхий бохуш бу бусалба нехан шеран беттанаш юкъахь. Уьш муьлхарш бу аьлча, Зул-КъаӀда, 11-гӀа бутт бу, ва Зул-Хьиджа, 12-гӀа бутт бу, вал-Мухьаррам, тӀаккха шо долалуш хьалха болу ал-Мухьаррам олу бутт бу, уьш тӀаьхьий-хьалхий ду, тӀаккха цаьрца хоттаделла доцуш, ва Раджаб, ва Раджабу Мудар, Мудар Раджаб олуш, Раджаб олий дуьту и, ва Раджабу Мудар аьлла пайхамар цуьнан, Ӏалайхиссалату вассалам. Мудар бохучу тайпана Раджаб боху бутт бу. الذي بين جمادى وشعبان. ШаӀбанна, Жумадана юкъахь болу. ШаӀбан беттана, Жумадал ахира олуш болу беттана юкъахь болу, Раджаб Мудар олуш болу бутт бу. Хьарам беттанех беаннах. Иза Бухарис дийцина ду. والمحرم سمي بذلك, тӀаккха оцу Мухьаррам беттаха и цӀе тиллина хьарам бутт аьлла, хьарам берг аьлла, и цӀе йолуш. Иза хьарам бутт болу дела, цуьнан хьарам дар чӀагӀдархьама, кхечарал вукху бисинчу кханнал и чӀогӀа болу дела, хьарам бина болу дела, цуьнан хьарам хилар чӀагӀдара дуьхьа, и доккха дуй хаийтар дуьхьа, и цӀе тиллина цунна. Вай дешна долу Делан дош, Ат-Тавба тӀехь дара и 36-гӀа аят: «فلا تظلموا فيهن أنفسكم», оцу беттанашкахь шаьш шайна зулам ма де, бохам ма бе, шайгара къа долу хӀума ма далийта боху маьӀниг долуш долу и дош, ай цуьнан маьӀна ду, хӀокху хьарам бина болу беа баттахь бохург ду, и «فيهن» бохуш йолу и дамир, и цӀерметта дош олу вай цунах вай маттахь. Иза оцу беа батте йоьдуш ю, оцу беа баттахь шаьш шайна бохам, зулам ма де. ХӀунда аьлча уьш чӀогӀа долу дела и биъ бутт, къа хиларехь тӀех долу дела, сов болу дела кхечарал. Къастийна Дала оцу беттанашкахь шаьш шайна зулам ма де, къа долу хӀума ма де, тӀом шайца беш бацахь, дӀахьалха бола ма бе аьлла. ТӀаккха оцу Мухьаррам баттахь марха кхабар цуьнан дикалла а дуьйцуш, Абу ХӀурайрат аьлла деана ду, АллахӀ реза хилийла цунна: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», АллахӀан элчано аьлла аьлла. Рамадан бутт вайна ма хаъара перз болуш, боккха сийлахь бутт бу. Цул тӀаьхьа оцу беттанеха чохь марха кхаба гӀолийниг муьлха бу те аьлчи, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, и билгалдина: «أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم». Рамадан беттанал тӀаьхьа уггар дика марха, тоьлуш долу марха а, АллахӀан хьарам баттахь кхобуш долу марха ду аьлла. И хьадис дийцинарг Муслим ву. «أفضل الصيام بعد رمضان». Рамадан беттал тӀаьхьа уггар дика марха, шена чохь кхаба болу бутт бохург ду и, «شهر الله المحرم», АллахӀ бутт бу, ал-Мухьаррам аьлла цӀе йолуш болу. Оцу Мухьаррам баттахь Ӏашура олуш де ду, 10-гӀа дийнах олу и, ал-Ӏашир бохучух даьккхина ду-кх и Ӏашура, и Ӏашара бохучух даьккхина ду и иттаннах. Оцу Мухьаррам баттахь Ӏашура олуш 10-гӀа де ду, оцу 10-гӀачу дийнахь марха кхабар хьокъехь пайхамар дош ду деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صيام يوم عاشوراء», Ӏашура дийнахь марха кхабар, «إني أحتسب على الله», ас АллахӀера, цо и даре дог доху, цо и дагар даре дог доху, и 10-гӀа де марха кхаьбчи, «أن يكفر السنة التي قبله», оцу 10-гӀачу дийнал хьалха деана долу шо, оцу 10 дийнан тӀе кхаччалц дагардичи, деана долу шо, оцун къинош, оцу шеран къинош цул хьалха хиллачу дӀадахар, аьлла пайхамар хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Муслим дийцина ду. Ибнул Къаййим бохуш волчу Ӏеламстага, АллахӀ къинхетам бойла цунах, шен Задул МаӀад бохуш долчу жайни тӀехь аьлла: «مراتب الصوم ثلاثة». Оцу Ӏашура дийнахь кхобуш долчу мархийн даржанаш кхоъ ду аьлла цо. Кхаа тайпана кхаба мега и марха бохург ду и. «مراتب الصوم ثلاثة». Оцу Ӏашура дийнахь марха кхабар кхо тайпа ду, кхаа даржехь ду. Цхьаъ муьлхарг ду аьлчи, хьалхара, «أكملها», царах мелла дуьззина кхочушдериг, кхечарал дуьззина алсам дериг, «أن يصام قبله يوم وبعده يوم». Оцу Ӏашура дийнал хьалха марха кхабар ду, 9-гӀа де хуьлу и, цунна тӀаьхьа марха кхабар ду, иза 10-гӀа де хуьлу. Иза тӀех дуьззина дерг, уггар тоьлуш дерг ду. Оцу Ӏашура марха кхабар кхаа тайпана мархеха хьалхара тоьлуш долу дарж и ду. «ويلي ذلك», цунна тӀаьхьа догӀуш ду, цунна юххе догӀуш ду, «أن يصام التاسع والعاشر», 9-гӀа, 10-гӀа де кхабар. ШолгӀаниг ду и. «وعليه أكثر الأحاديث», дукхах долу хьадисаш оцу тӀехь ду, 9-гӀа, 10-гӀа де кхобуш. И кхабар дуьйцуш, церан ял юьйцуш даьхкина ду дукхах долу хьадисаш. ТӀаккха «ويلي ذلك», цунна тӀаьхьа догӀуш ду, кхоалгӀа дарж оцу Ӏашура дийнахь марха кхабара, إفراد العاشر وحده بالصوم. Ӏашура дийнахь бен марха а ца кхобуш, и Ӏашура де марха кхабарца ша къастдар, цул хьалхара уьссалгӀа де ца кхобуш, цул тӀаьхьара 11-гӀа де ца кхобуш. АллахӀ дика хууш ву, Дала и кхаьбчех, и къобалдинчех, цунах пайда бинчех дойла вай, Дала ийманехь сов дахийла вай, Дала ялсаманехь цхьаьна а тохийла вай, вай къинош гечдойла, шен нийса хин болчу новкъа нисдойла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бинчу некъа тӀехь далар дойла вай. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.